Nyob zoo nawb, peb tuaj mus pum pob los ne ces los txog ntawm no ces ib lub tsheb loj na, lub tsheb kiav na, los pem no los ces plam hab na, thauj lawv 30 leej na, Hmoob Kev Nais na. Ces poob no haum lawm, kab tog tog no puag haum lauj, tob heev na, sab no haum ces yeej tsis yog dog dig li na. Cov neeg raug mob ces zaum ntws li no xwb na. Poob qhov no puag haum lawm. Nej saib txoj kab ces tog tog no na. Txoj kab ces cuag no rau haum xwb na. Lawv tseem mus tshawb cov neeg na. Lawv tseem mus yos tshawb cov neeg seb mus rau qhov twg tag na. 30 leej ces ploj ntais rau puag hauv no na. Ntawm no yog tus lam qha tsheb na, tus ntsa lam qha tsheb ces dam kiag rau qhov no lawm. Los puag pem no los na, txaus ntshai tiag tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej tsav tsheb tsum tau mab mam thiab xyuam xim na. Kab tog tog no puag haum lauj. Poob thav no muaj ib txoj kev tsheb puag haum ces poob thav kev tsheb no na. Txaus ntshai kawg ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hauv no na lawv tseem mus coj cov neeg los na, tseem mus ev cov neeg hauv no los na. Lawv tuaj mus ua kev lom zem nyob rau lub zos Phaj Dees na ces lawv tau poob tsheb no poob kiag tshiab tshiab tam sim no xwb ntag na. Poob tsheb khim no hauv na. No na, poob puag saum lub roob puag saum no lawm. Puag saum qhov nej pom puag saum no lawm. Poob puag saum no los ces tshwm plaws ntawm txoj kev no na. Lub tsheb na, thauj 30 leej los ces xyov nej nrog kuv mus saib seb cov tsis hnov seb pes tsawg leej na. Muaj ib co tsis hnov li na. Tsheb kiav na lub no na. Peb cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Kev Nais na. Txaus ntshai tiag tiag na. Poob kiag ntawm kev no na. Poob puag saum qhov, poob puag saum no los na. Deb tiag tiag li na. Tseem los poob tais nkaus ib lub tsheb no thiab. Ntawm no yog lub tsheb xeej na. Tsheb laij liaj na, poob los tais nkaus lub tsheb no na. Tus tswv ces pw pem xwb na. Ntawm no yog tus kwv tij los tsuas na, nws tseem piav hais tias yog pos tas lub tsheb poob los yog ua li cas li cas no na. Ntawm no yog nws tsav lub tsheb no na, tus kwv tij los tsuas no na. Nws tsav lub tsheb no los ces lub no poob los tais nws lub na, poob puag saum no los tais nkaus nws lub twb tsis tais nws thiab. Nws kuj dhia dhau lawm thiab. Txaus ntshai tiag tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kab no kuj yog ib kab nce toj kawg lub zos nyob rau Kev Nais na cov kwv tij no, tab sis poob nyob rau ntawm ze rau ntawm lub zos Huas Xias na. 30 leej ces los kiag puag saum no los ces haib tiag tiag lawm no. Txaus ntshai kawg na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Neeg nyob nplawg ntiaj li no xwb. 30 leej nkaus na, los poob puag saum qhov no los lawm. Poob siab tshaj plaws li. Poob saum no los poob thav ntawm no na. Qhov no rau puag pem pab mam li 100 mev rau 200 mev na. Tsuas rau dig kiag na, ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tsav tsheb tsum tau maj mam xyuam xim na. Nyob rau lub zos Huam Xias na, sab Xam Nwm na ntawm no na. Peb tuaj yuav ncig ntawm no ces peb pom na. Poob tshiab khiv xwb na lub tsheb no na. Roj si lawm xwb. Lub tsheb no tseem thauj cov xyoob na. Lub tsheb laij liaj ntawm no na. Lub tsheb laij liaj no tseem thauj cov xyoob los li no. Ces tseem thauj cov xyoob no ces tus kwv tij no na, tus kwv tij los tsuas no, nws tseem tsav lub tsheb no na. Tsav lub tsheb no thauj cov xyoob los ces nws hnov nrov vij voog puag saum no los na. Hnov nrov vij voog puag saum los ces nws mam li ntsia ces lub tsheb tshwm plaws saum los ces nws khiav na. Nws khiav kiag tam sim no nws khiav dhau ces kuj yog tsis raug nws thiab tab sis lub tsheb tais nkaus nws lub no thiab na. Roj ces si lawm no xwb na, txaus ntshai tiag tiag. Maj mam na nej tsav tsheb na. Lub tsheb no tsis noj npej no na. Nws los puag saum los ces ntxhab dhau lawm ces tsis noj npej na, plam npej na lub tsheb no na. Npej tsis nyob na, thauj coob kawg na. 30 leej ces nrog kiag lub tsheb no los tab sis poob tag nrho puag saum no na. 30 leej na, poob tag nrho na. Tib tus nais thiaj los poob txog ntawm no xwb. Yus Xeev Khuam. เรามีพี่น้อง พี่น้องเราใช่ไหม Tais nkaus cov xyoob hauv no. Peb yog kwv tij Hmoob nyob rau Kees Nais na, nyob lub zos Kees Nais na. Txaus ntshai kawg na phooj ywg sawv daws. Nplog thiab Hmoob ces tuaj nplawg ntiaj li no xwb na. Poob zawm zaws puag saum no los xwb na. Txaus ntshai kawg nkaus li na. Lawv tseem tuaj muab ib co neeg puag saum na. Muab ib co neeg puag saum cov ntsig ntoo saud. Peb mus yos ua si los ces los pom no na. Poob tshiab khiv na, ua kiag peb ntej xwb ntag na. Lub tsheb ces ntsoog tag li lauj, lub tsheb na. Tiam sis neeg kuj tsis raug coob pes tsawg thiab. Raug los tsuas raug mob me ntsis xwb kuj tsis muaj tus xiam li cas thiab na. Kuj yog ib qho zoo kawg thiab. Raug los raug mob me ntsis xwb. Puas muaj neeg tuag li cas? Saib, thaum neeg coob no twb yog neeg tsis ua cas kiag. Hnub no yog hnub vas thib, saib hnub ne vas thib tsi lawm? Vas thib 12. Hnub no vas thib 12 na. Hnub no vas thib 12 thaum lub ves las 10 moo na. Poob kiag ntawm tam sim no ntag na. Kuj tsis muaj neeg raug mob cas tab sis kuj yog poob deb thiab siab kawg ces kuj yog hmoov zoo tshaj plaws, sawv daws hmoov zoo tshaj plaws kuj tsis muaj tus raug mob kom xiam kiag thiab. Kuj yog raug mob me ntsis me ntsis ntawd xwb na. 30 leej ces yog poob puag saum no los ces leej twg ntsia los yeej hais tias tsis zoo yuav tab sis nws kuj yog ib qho zoo kawg thiab kuj tsis raug mob heev npaum cas thiab. Me tub me nyuam tus laus tus hluas ces nrog kiag lub tsheb no los ib pawg hauv no na. Txaus ntshai tiag tiag li na. Cov no yog cov tsheb thauj neeg mob los na. Cov tsheb thauj cov neeg poob puag saud na, poob puag saum ntu kev puag saud na, cov tsheb thauj los pais na, thauj los pais hu mos na. Lawv tuaj mus ua ib lub npoo nyob rau lub zos Phaj Dej ces coob mus no ces lawv tuaj ib lub tsheb no ces 30 leej ces ntshe coob dhau ces thiab hnyav ces ntshe lub tsheb npej tsis noj na. Ces lawv thiaj li tau los poob li no. Puag saum no, lawv tab tom tuaj muab cov neeg, tuaj tshawb cov neeg puag saum cov hav zoov no na, tshawb tsis tau laib tag li na. Ib tug poob ib qho lawv tseem tuaj tshawb na. Tsav tsheb tau mab mam na, tsoom kwv tij sawv daws na. Pom li no tag ces ib ce muag nthav lawm xwb na. Tus kwv tij no na nws yog tus caij lub tsheb thais liaj ntawd na. Phoj hem, phoj nyim xaus loo mas vas. Los ai lin lawm, lin pais lawm, ai hem los ai lin lawm. Đi lawm, đi lawm, đi lawm. Tus kwv tij no nws hais tias nws lub tsheb ntwv na, nej twb hnov nws hais ntwv na yom, nws kuj yog caij lub tsheb no los thiab thauj cov xyoob no los. Ces lub no nws hais tias rov quav no na, nws caij los ces hnov vij voog saud los ces rov quav los ces nws thiaj li pom ces nws thiaj dhia dhau xwb os, yog cia li los ces nws yeej tsis dhia dhau no na, tab sis rov quav ob ntxees peb ntxees los no na. Txaus ntshai heev, tsheb ces poob nthav ntawm kev no, poob nthav ntawm kev ho ntxeev kiag li no lawm. Roj ces si laws no xwb lub tsheb, tais nkaus lub tsheb hoo xim no na. Nej sim saib na, tseem thauj cov xyoob no thiab. Tsuam nkaus no na ces tus nais ces nws zaum qhov no na. Tus kwv tij los tsuas ntawd nws zaum qhov no ces nws mam li dhia na. Tam sim no lawv tab tom muab cov neeg raug mob nqis na. Tseem tshawb tsis tau li tag na, tseem tshuav coob heev na. 30 leej ces los puag saum no los ces xyov lub tsheb rov quav lawm ces ib tug ya ib qho li na lawv hais na. Ya puv phab saum no tas li na, cov neeg na. Ces lawv tseem tuaj tshawb na, rau qhov tias lub tsheb rov quav lawm ces lawv ya na. Lawv tab tom tuaj muab cov neeg nroo ntws li no, me tub me nyuam tus laus tus hluas ces raug mob nroo ntws li no na. Tab sis kuv tsis thaij cov neeg raug mob rau nej saib rau qhov tias nyob rau YouTube no ces yog thaij cov neeg raug mob pom ntshav thiab ces yuav tsis laib na ces kuv tsis thaij cov neeg raug mob rau nej na. Lawv tab tom muab txog nqis nroo ntws no tus laus tus hluas li no na. Me nyuam nplawg ntiaj tej me nyuam mos nplawg ntiaj no twb yog tsis ua cas na, zoo kawg lawm ib tsoom kwv tij sawv daws na. Yog tias tsis muaj txoj hmoo ces xyov puas tau sib ntsib lawm na. Muaj txoj hmoo kawg li lawm. Tus laus tus hluas twb yog tsis muaj mob li cas na. Tsuas raug me ntsis me ntsis xwb. Ntu kev no nyob ntawm Huas Xias saum toj no na. Ntu kev ntxhab nyob rau lub zos Huas Xias saum toj no na. Npog mi phub xi hais. Npog meej khaum, khaum leej vais heev as. Tseem tshuav ib tug saum no na. Lawv muab tau ib tug no ces tsis hnov li na. Lawv nqa li no xwb, tsis hnov li na, tus saum no na. Lawv nqa los seb ua cas xwb na. Tab tom muab nqa los rau puag tom no, ces yuav nqis rau tom tus ntaiv tom no. Saib no na, tu siab mus no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus niam nrog lawv tuaj ces tus niam kuj poob raug tus niam tab sis kuj tsis ua cas ces tus txiv tuaj txog ces no na. Tu siab mus no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv cov los tau ces lawv maj mam los ko taw no na, cov no kuj yog cov poob tsheb thiab tab sis lawv tseem los tau. Cov no kuj yog tsis ua cas, lawv tshawb tseem tsis tau leej neeg tag li na. Lawv tseem tab tom tshawb kom tag rau lawv mam los. Kuj yog lawv 30 leej tab sis kuj yog tsis muaj tus ua cas kiag li thiab na. Rau mob me ntsis me ntsis ntawd xwb kom tus xiam hais kiag no kuj tsis muaj thiab na. Kuv tsis thaij cov neeg mob rau nej saib na, nej txhob xav li cas ne. Tus tswv tsheb ces pw xwb na, tus tswv tsheb na. Tus tswv tsheb nyob nram qhov nej pom no na. Ntawm no yog tus tswv tsheb kiag na, tus no na. Tus nais tsav kiag na. Nyob rau puag nram no xwb na. Thaum tej tsheb zoo li no lawm ces nws tsis yog lub tsheb li na, yog dab li lawv hais lawm xwb. Nej tsav tsheb tau xyuam xim os ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Txaus ntshai kawg li os. Tab tom muab lub tsheb no, muab lub tsheb no muab tuaj tos tus nais na. Tus nais no mus tsis taus li na. Kuj yog raug sab kawg li na. Raug kiag lub taub hau sab kawg li lawm. Ces lawv tseem muab lub tsheb no tuaj tos na. Lawv tseem muab nqa mus li no lawm. Me nyuam yaus thiab tseem tsawv ib tug me nyuam yaus li no thiab. Tseem tshuav ib tug nyob saum no thiab na. Txaus ntshai thiab rhiab siab kawg tsoom phooj ywg sawv daws na.